Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adumdumngag. Makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma taadda kayo itinasaya at akasasaad kabayatan ti ingkay panagdangdangag. Pagyamanan mi manan amin dagiti likes kan comments yo kastameten kadagiti kablaaw yo. Namnamaan yo anabasa mi amin dagita. Ti surat nga inta idrama ita ket nagapu ni pagayam tayo anoy mi ti aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kitawak nga lingad na kumalatan itinagan anoy mi. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay tinagbalin apadas ko. Nasapaak anak ki asawa ngem nagsina kami matlaeng gapu iti kinairresponsablina. Sadot lang arudan mammartakpay. Imbaglaangan ta saan kami anaaddaan iti anak. Kalpasan ti dua atawan nakiasawa akmanen, ngem daksanggasat tanatay gapu iti aksidente. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Ala, hustun day ta panagsangsangit mo, anak ko. Kasano agpayitan ngay nada? Kasano pa yan dagiti arapang apmikan ni Murphy? Apay ngaya kastoy matan tinapasamak kinkwana. Ay, talaga akas na tibiyag, anak ko. Nalabit nga aging galaagan dito'y tibiyag nga impabulod ti Diyos iti asawam. Napaidam ni gasat kanyak nanang. Kung naglakit din no iso ti makadin na kaging gatong palbiyag. Agam saan matgayam. Unay matlakit din ti gasgasat ko anak ki asawa nanang. Ay, maawatak tirik nam, anak ko. Agam agkalma ka kumalaang. Amangan no niya pa'y timapasabakan ka. Tinasayaat, ingkapay laang iturog. Iti kasta, agsubli ti sigod a pigsam. Tanay, awan pa'y pulos turog mo, manipod iniawid yun ni Morpe, dito'y balay. Saan nanang? Diyak kaya tapanawan ti asawa. Wala, ngamsikabat ti agbalin anak kakaasi no papasam ti bagim. Ala, mapan ka pa'y laang iti silid mo. Tapno makainana ka, anak ko. Nasuro ka na makatawan ti napalabas, manipod na tayday di Morphe. Awan ka di ba'y ti planom ang makiasawa manan, Mare? Ay, manjaksan, Mare. Ha? Ne, apay mat ngay, Mare. Ay na, nagrigat ti agsangit, Mare. Nagrigat ti agladingit. Kakaiso na nakamove on akon. Okay ako ni ti kastoy abiyag ko. Ubing ka pa'y mat, Mare. Manulaang titawan mo. Nasurok lang nga 30. Makiasawa ka pa'y. Iti kasta, adamat kadkadwam. Ay na, bayamon day ta asawa, Mare. Kinapudno na. Intanem kon kinlipat day tabanag. Anya? Unay matanta intanem mo kanilipat, Mare. Well, Mare, saan ako nga interesado ang makiasawa. Amangan nga no, makatumpungak tumanan iti sakit ti ulo. Awan pa'y mat anak mo, Mare. Anya nga iti amom, amangan no inton sumaruno apaki asawaam kat agsikog kantumatan. Sanan. Kastoy kon, Mare. Tulungat latan dagiti kakaanak kag nga giskwela. Bareng saan daktumot a malipatan inton agsalugan ti pigsak.
Sa dino ti papa naman akaw. Nakapulos ka mat. Agudong nanang, mapanak ag-purchase iti lako. Apag husto, agpaw-itak langan ken ka tapno saan akon nga agudong inton bigat. Ay katuan na. Anya ti ipaw ityo ayan nanang? Iyala anak man iti kulay ti buok. Kulayak man ti buok kaw. Tanay, puraw damat amin ay. O sige nanang, mabitlaeng. Tainayon ko iti listaan tapno jak malipatan. Inayon mo batlaan nga ilista ti kapikan asukar anak kaw. Awan nanang. Ken mga ala ka man iti arena. Imbaglaang ameriendaan mi kanitatang mo numapan kami ija bangkag. Anya pa'y nanang? Tay tabakok pa'y gayam. Iyalanak iti tabakok anak kaw. Malipatam amin ay, huwag lang ti tabakaw. Alawenen, jak mutkit di malipatan dayta. Basta nakalista nanang. Agyaman anak kaw. Awan ka din ipagatang yun. Tano awanan mapanakon. Awanan anak kaw. Basta tay tabakok di mo liplipatan. Wen, ala, panawan kayon dito'y nanang. Sige anak kaw, agan-anad ka. Dayta, nagatang ko amin ang dagiti nakalista iti listaak. Ay, apo, makabanog mo ti agpalengke. Aguray ka. Ala, jak pa'y gayam nakagatang iti tabako ni nanang Sapay inyo unay na ti jak pa nang lipat iti tabako na. Gistay kumutin malipatan. Tinasayaat. Ibatik pa'y lahang dagiti awit ko dito'y. Mapanak pa'y gayam gumatang iti tabako ni nanang. Maramdaman ton ang mga yabak iti tricycle. Tapno saan nga aguray iti mabayag. Abi, aglugan ka dito tricycle? Ay, uwen ko mamanong. Ang adapay ngamin gatangag iti bangir a pagtagilakwan. Wala, inkagatanganan, taurayan ka. Sigurado ka nga urayan nak, manong? Wen, basta di ka unay mabayag Saan mo't kit di? Tatabako lang mo't tigatangag. Okay nga ron. Ala, mapan ka. Ay, kargam ka di amin na gito Uwen, manong. Sige, tay karga ko niti tricycle ko. Itay ka pa'y apalpaliwan mare. Agasam man. Mayat matiis ma'am. Dandani di mo pa yan maibatan ta cellphone mo. At da sakit din ka ti text mo Ay, kwa mare. Wen, adang agpaiso. Nagayatak sa nga rudmanan mare. Talaga? Asino kay ti ayat mare? Agar-aram pa'y lang mo't ket di mare. Wen, asino nga road? Ni Renato. Naamamok edi last week. May sa tricycle driver ijay ili. Intulod nak ngamin iti na minsan ijay balay. Edi kwan, inala na ti number ko. Kat ni, dandan ni inal daw mutin nga umay ijay balay. Ay, kat aklo naman amare. Ay, jak ko man kayat ti agayat. Apay nga ta, kasla makilkiligak mo't no makitkitak da dya Renato. No, apay mo't ngamin nga. Adapay laang agarum kanyak, mare. Napintas ka mo't, mare. Iso ka normal laang angad da agarum kan ka. Ay, sa anak nga ta nalumdaang iti maikatlo nga ayat ko, mare. Ay na, saan nga min aday ta ti panunutam Think positive nga min, mare. Sigikit din. Aklo na mo, day tari na to. Tatang. Apay, kaslada kayat mo nga ibaga. Kuha, tatang. Anya day ta, anak ko. Ibagam Okay lang, kadi kada kayo, no? Makiasawak manen. Katuan apay kitinasaan kay. Mayat kiti atap no adan tumat kadkado amin tun bumakit ka. Bareng aganak kan tumat tain.
Tiamo kat sana kun nga gayat. Ang dimtang met ngamin ni Renato iti biyak ko, tatang. Kaayan-ayat mo ka din? Saan pa'y tatang? Ngam planok nga aklunan. Nulakit di ta ay-ayat akluna mo, kasar kayo na dragos. Di yun ibay-bayag, tanay, mapmapanan titawain, anak ko. Agyamanak, Noemi. Agyamanak kabutin aklunak betlangan. Sakit di ti agyaman ken ka, ngamin kinet na nga uray na midwa akon anak ki asawa. Awan mo't parikot iti dayta, tinapatag, agin inayat ta. Sapay kuma, tamaad daan ta adagos iti anak. Pudnoan na midwa akon anak ki asawa ngam. Jakpay mo't nagsiksikog. Nulakit di tagpada ta na salunat. Sigurado ang maadaan tamot adagos iti anak. Sapay la ko mga Rod, Renato. Kasano? Pagsasaritaan tayo ka din ti may papan iti panagkasarta. Ha? Kwa? Wana? Bayam, ibagak to karag iti dadakkel ko. Apama na makaawidak. Sige, ibagak mo ten kadanan ang kantatang ko. Iti kasta, makasagana damot ten. Kasano? Natulag ka din, ti kasaryo ka ni Renato, Mare? Saan pa'y, Mare? Ngam, adan bulan kan petsa ang nagtulagan mi. Isuntulaangan ati bagami kadagiti dadakkel mi inton dumanon da Renato. Itapay lang, kablaawan kan, Mare. Agyaman ak, Mare. Ay, katlalaingan nyo Iti kasta, makaisambot kayo pa'y iti uray, dwa, wano talo nga anak. Wena, di uray pa'y kat inem, Mare. Ay, katuan The more, the merrier ako nada. Paingay, pinaturog mo mata ni Renato diti balay, Noemi. Kat iti paisilid mo. Maan ano kumangay, tatang? Uray ata agnobyo kami met. Wen di kay pa'y mo't nagkasar. Urayan nyo pa'y kumaamalpas ti kasaryo sa kay agkayda. Ni tatang met. Saan nga uso ti kasta ita? Saan kami nga ubing, tatang? Ken may sigud meten nga ada asawak. Uray ni Renato, adamot kanon sigud ang naka-live-in na. Iso nga, awan nga rod parikot, no nagkaida kamin. Tatang, adan to pa'y san nga agnobyo kan agnobya, kat agkakaitadan. Da kamin tulakit din nga agnobyo kan agnobyan. Adda akditan, anak ko. Agam kasanon no agsikog ka. Sana bali tamabiit mo ti kasarmay ka ni Renato, tatang. Naimbag nga orasyon, Antisabet. Kastamot kin ka, noy may balasang ka. Nay, adamo ka duwam. Wen anti, ni Renato, boyfriend ko. Naimbag nga orasyon, anti? Kastamot ka na kayo. Malala, sumrek kayo Agyaman kami, anti. Ala, umay kayo. Agtugaw kayo, wine. Agyaman kami, anti. Anyati kayat yo, kape wano Diyos. Ay, kwa, oray saanan, anti. Umay milang ibaga, amay sa kakadagiti na pili mi nga agbalin aninang mi inton agkasar kami. Ay, no kasta, makiasawa ka manayin. Uwan, anti. Ay, kauwan day talagayam. Pakaidayawa kunay, no kayat dak nga agbalin aninang balasang kaw. Kahit kaano ngay nga raw ti kasariyaw. Into no maya bulan, anti. Petsa 18, anti. Mayat mati petsa na piliyaw balasang kaw. Uwan nga ro, anti. Sige. Di kagdanag. Ta ikurit kun today ta apitsa iti kalendaryaw.
tapno tsak malipatan. Bakit? Rabiin. Ngam apay nga dapay lang inyong balkon ti anak ta. Ay kat-ur-urayan naman ang ani Renataw. Itaaman pa'y anarabian. Kat no sigod mo't ang masapsapa nga umay dito balay. Ada ka nung amin intulod na iti kabangibang a barangay, iso anarabian. Kastaya. Wan lakay. Kasla nasingpet mo't na dya arinato anya bakit? Wan nga rod lakay. Bareng no saan akas kini Danilo nga arte ken sa daw. Saan mo't siguro ta nagagat mo't nga agpasada iti tricycle. Maki-extra pa'y kano iti construction. Kan agkarkarpintiro pa'y kano no kas di nga awan biyahe na. Ay kasapay la kumaangarod. Ta saan to nga agbaliw ti kasta agalad na. Inton agasawa dan taon iti anak ta. Masikog ka kunamnoy may. Wen anang, 3 bulanan tin inawag. Kasano daytan? Masikog kan adi kay pay mo nagkalay sa kanirinataw. Sana bali tadumanon da ka nun inton Domingo. Sigurado ka? Wen nanang, kauawag lang ni Renato itay. Inton bigat kanuti sa sangput dagiti dadakkel na manipod probinsyada. Iso dumanon da ka nun inton Domingo, nanang. Nasaya at mo't nga ron no kasta. Amo na ka din na masikog ka. Saan ba'y nanang? Ibagak to apaman nga umay dito'y balay. Apayan noy may. Itay pa yan di ka makain na dita. Ay, saan nga ro da sumungbat yaw awagak, tatang? Sino nga min ayat yaw awagam? Ni Renato, tatang. Di namot nga ro din sungbatan dagiti text ken awag ko ken kuana. Amangan na dala ang pakakumikuman na mo't Sapay ko mga rod at akasta, tatang. Mas daawak ngamin, tasaan mo tasigo da kasjay. Sungsungbatan na mo tadagos da iti-text ko ken kuana. Kasta mo tanti awag ko. Ay, madanaganak. Amangan mo't no. Danda ka sa napasamak ken kuana, tatang. Awan mo't siguro, anak ko. Padasam manan akong takan bareng adalang nakataktakan na. Awagan manan, aging gaasumbatan na ka. Sa dino ti papanamanak ka. Nakapulas ka mat. Mapanak ejay lugar da Renato, nanang. Ammom ayan no sa dino ti balay da. Biro ka nanang. Agdamag akto'y jayan. Di namot nga minin sungsungbatan dagiti awag ko. Ultimo text saanen nga ag-reply. Ay, kaslamaday ti agparparik na kanyak anak ko. Nanang? Uray kumamit, no saan ka masikog. Agamala, ituloy mo lang ti planom apan ang birok ka ni Renato. Barang nagbiddo taklaang iti atap ko. Naimbag nga oras mo, ading. Kastamat ken ka, manang. Dito'y ka di ti balay da Renato? Wan, dito'y nga rod. Asino kayo kadi? Ken anya ti masapulyo ken kuana? Kayat ko makasarita. Kabsat mo ka din ni Renato. Ha? Ay, saan, manang? Ay, sorry. Kunak no kabsat mo. Ada ka din ni Renato. Adda, manang. Mabit lang, tayabak. Renato? Renato, lakay. Adamang sapsapul ken ka. Lakay, kunana ka ni Renato. No, kasta. Adda asawa ni Renato. Ha? Noemi? Ayop ka, Renato! Ayop ka! Noemi, pangasim. Di ka kumagiskandalo dito. Awalan kitibain! Isumat lagaya managado arason mo! Tunggal ta kamatat ti pa nagkasarta! Tagayam! Adda na asawam! Kwa,
Kastoy ngamin, Noemi. Jak dinamnamalo ko naglaing gayam, Renato. Sorry. Sapay ko mata mapakawanak, Noemi. Sorry, talaga. Kasla nagtupak ti langit kanyak, idinaamuak a pamilyado gayaman a tao ni Renato. Awan nga rod tinapasamak a kasar. Inpudnok ken kwa na ti may papan iti sikug ko, kat nagkari, adi na matbaybayan ti pagrebengan na kas ama ti anak mi. Pagyamanak unay, tatinakdaran na mat ti Karina. Binulan mat amang ted iti suporta para iti anak mi, nga uray addamet ten anak da iti asawa na. Agbabawi akman ngam naladawon ti amin. Adda dagiti gundaway nga ay ayak ti bagik gapu iti kastoy a nagbanagak. Ngem pagyamanak latta, gapu ta adda ti anak ko nga isu ita ti inspirasyon ko iti biag. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Noemi. Ken ka pagayam, Noemi. Anya ngay nga rod ket adaditan. Di mo ay ayon ti bagim pagayam ko. Ag move on kakit din tapno saan ka a ma-stress. Laglagi pam nga addan anak mo a responsibilidad mo iti biag. Padakkalem ti anak mo ta isunto ti mangaywan ken ka intun bumaket ka. Alakastan pagayam, Noemi. Ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo. Alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.